sama aja. Kita nih bang. Lama dilempar dulu. Datang sini lo. Gue mintanya apa? Jagoan. Kenapa caleg gagal harus lawan gue? Nah, ini sebelum kita main palang pintu nih. Lagi ngelem. Aneh ingusnya ya Allah. Ya, saya bukan ingus. Yang diambil akar kelapa, bukan ingus. Kita main di mana sih hari ini? Di Pasar Minggu. Pasar Minggu. Awali hidup dengan senyum yang tulus dan juga banyakin relasi. Iya. Kita belajar di lokasi muter-muter. Nah, itu udah muter-muter nih. Wih, inang kelas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambal serimping. Ada skuter atas sampai. Siapa itu di samping? Omongan orang ganteng ada pada sampai. Widih. Bukan orang ganteng. Widih. Abang aja tuh Raja Berjabrik Niko. Waduh, dia Niko. Rumah gedung rumah Belanda, pagarnya kawan tiang besi. Artinya? Ini rombongan dari mana mau kemana? Masuk acara sini kudu permisi. Oh, jadi masuk acara sini kudu permisi. Kudu permisi. Eh bang, umpama ibu sebuah keramat. Widih. Abang kalau ngomong dan nanti. Maksudnya? Akhir datang segala hormat, mau diterima dengan senang hati. Wih. Diterima dengan senang hati kali ini. Ke kampung keramat beli gurme. Tapi matang dibawa lari. Artinya, Hormat abang semua ayat terima. Tapi lantaran apa di rombongan pada datang sampai kemari? eh bang, ada siang ada malam, ada bulan tentunya ada matahari. Maksudnya? Kalau bukan perempuan yang di dalam, nggak mungkin. Rombongan datang sampai kemari. Oh, jadi lantaran anak perempuan. Ya, Anak perempuan di sini ada banyak, siapa namanya? nama perempuan nih. Siapa? Berarti nama perempuannya siapa? Amin. Kamil bang. Oh, Kamel. Iya. Kamel di sini ada tiga. Waduh. Yang kiri namanya Kamel. Waduh. Yang dress nanti namanya Kamel. Oh. Oh, nenek-nenek makin lagi namanya Kamel. Wah. Kamel di sini ada banyak. Bapaknya namanya siapa? Tanya. Sama bapaknya. Almarhum. Oh, itu bang siapa? Siapa? Bisa bang, gua nggak bisa. Ini gua lagi sariawan. Sariawan. Coba geser dikit. Bang, nama perempuannya sama nama bapaknya siapa, Bang? Nama perempuannya Amel. Nama bapaknya binti Almarhum Haji Supri. Almarhum Haji Sutri. Sukri. Supri. Ya, kuping swasta. Ah. Tanya dulu. Bapak Haji Supri. Berarti boleh, Aduh, berarti benar, Pak? Boleh masuk, Pak? Boleh. Ya udah masuk ya. Kan dibayar buat ngalangin masa Oh, nggak ngalangin. Ntar dulu berarti. Ntar dulu katanya. Waduh. Jadi lu kemarin lantaran nganterin Tuan Raja duduk di bangku pelaminan. Iya, Bener begitu? iya. Bilang sama Tuan Raja, beli buah jangan yang busuk. Buah gue nih buat menantu. Artinya? Kalau emang kepengen masuk, pakai nih. Gue punya palang pintu. Wih. Nih, Tuh. jaga sembung. Jagoan kampung sering kembung. Air mulu minum. Eh bang, truk tronton lampunya kelap-kelip. Ya. Lewat Batu Ampar. Eh penonton jangan pada kedip. Iya. Nih gue buka jurus. Sawerannya tolong dilempar. Wih. Kata monyet. Oh. Saweran lu yang mungutin. Bocah lagunya apa? Yang minta saweran sini nangkep ke sono. Bang, kasih tahu, Bang. Kasih tahu. Gas! Yes! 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 Tunggu! Apa? Panjang pendek bayarannya sama aja. Ya. Tuh. Kita nih, Bang. Tuh. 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 Lama-lama dilempar piring lo. Mana Banyak. Oh jangan banyak. Masih kecil lu ngomong ya. Enggak jagoan gue. Bukan Tuhan kunci mau ngelawan gua. Saudara yang TK. Tuh. Eh. Naik kain basah di atas besi. Ya. Kain batik buat perempuan. Gak usah banyak basa-basi. Coba lu tunjukin, lu punya kemampuan. Eh bang, kalau abang pengen tahu yang namanya rawa, Ya. abang kudu tahu kali sebenarnya. Maksudnya? Kalau abang pengen tahu yang namanya rawa, nih, gua kasih sedikit permainan. Wih. Majuan, ah, majuan, ah. Ya. Kenapa? Ngos-ngosan. Bodak kurus, makan dong. Cakep. Kalau kurus, sabaran gitu. Ah, majuan, ah, majuan. Main jawab main dulu. Ih. Kalah babe. Ah, majuan, ah. Nggak usah disawer. Tenang aja. Joget. Joget. Emangnya gue doang mentang-mentang disawer hidupnya. Jadi ini bang yang mau ngelawan gua. Udah pastinya. Kecil aja belum habis dia. Eh di sini Konggo, di sana Gonggo. Ya. Gonggo hitam jangan dimatiin. Di sini jago ketemu jago. Ayo berantem buat buktiin. Eh bang, kok kami ame, lalang kompo-kompo. Ya. Tepuk tangan biar rame, palang pintu mau diadu. Wih. Lu ngapain? Ngapain? Saweran gue gitu. Ya. Ayo. Apa? Lu kok taruhnya beneran? Kalau gini. Oh no. Apa lagi? Gulali, gula Jawa. Iya. Ngetik-tik ayamnya. Maksudnya? Gua kali mau ketawa. Bukan lu kagak semuanya. Gabuk dikatain lagi. Kita aja suka sama lu. Enak banget. Ngapa? Tiga dolar ketimpa lu. Iya. Gedenya 1 juta, Pak. Iya. Kalau nawa cuma malu. Ah. Pakai cukup kondangan juga nggak apa-apa. Ya. Jangan mau urusan. Tuh, tuh. Coba tangannya. Karena bapak gini. Tumben banget. Iya. Gua belum, gua belum. Tim pukul beduk. Sampai tim pukul beduk lu. Apaan lagi? Mik, golok. Gua itu goblok. Golok. Golok. Nggak boleh. Salah. Jangan dimakan. Bapak lu banyak utang di warung. Udah, nafsu banget. Itu bapak ingat. Jangan, masih mau jadi ini orang tua. Ntar dulu. Ini hari penentuan, Bang. Nah, Kalau gue jatuh, juragan lu boleh duduk. Yang mana, Bang, jagoannya? Lu jogrokin depan gue. ini nggak ada lagi, ayo. Lawan lu kumis lu. Enggak salah. Tong sini lu. Gue mintanya apa? Jagoan. Kenapa caleg gagal harus lu lawan gue? Ya, Bang, lemes banget mulutnya ya. enteng bener kayak emping lo. Emping. Bang, buah kedondong biji berakar pohon padi berkulit emas. Cakep. Ya gondrong bukannya pendekar, tapi mandi gak pernah keramas. Bau banget. Banyak kucunya, Bu. Mukanya aut-autan begini. Apaan sih? Pengen pantun. Gua lagi bengong. Kaget. Bang, makan bawaan anget-anget. Ya. Pokoknya sempurna kretek yang paling gue suka. Nih jagoan mukanya serem banget. Ya. Kudu ketek bisa ada di muka. Waduh. Jadi kemana ya? Bang, emang bener paling enak rokok kretek, tapi gua sukanya rokok di Samsu. Biar kata ini kumis kayak bulu ketek, ibu-ibu sini pada nafsu. Yeah. Begitu apa? Tadi ada yang bilang mbak kumis. Iya. Pada tahu. Ini Kenapa? cowok. Iya dong. Paling dulu. Lu. Lah duit gue lo ambil. Gue lo ambil. Pinter dia. Jadi lu kesini mau ngapain? Aku mau nganterin juragan saya duduk di bangku pelaminan. Oh jadi mau duduk di bangku pelaminan? Mau tuh. Lo sampai nama juragan muda lo? Iya. Ke pasar Mampang beli ikan cuek. Iya. Mampir ke warung Pak Umar beli kolak. Maksud? Kagak gampang dapetin anak juragan gue. Iya. Nih, Ari Lasso dulu ngelamar tapi ditolak. Wah. Ari Lasso, muka begini Ari Lasso, Ari monyet. Lasso. Emang lu tolak sama siapa? ya? Sama almarhum babenya. Emang kenapa lu tolak? Orang emaknya yang gue lamar. Ya. Emaknya cakep kayak Rita Sugiarto. Wih. Nyanyi dangdut. Emang bini lo? Apa? Kayak BBL. Dia nggak apa-apa penyanyi juga. Apa lo? Apaan? Belum cebok lari. Ya. Belepetan dong pantatnya. Kering banget. Gimana? Bagaimana ini jadi, Bang? Jadi, Bagaimana ini jadi? Bang, situ kentang satu pikul. Ya. Sini kentang dipecah tiga. Maksud? Situ nantang sambil mukul. Begitu sampai gua jago. Ya. Ini baru tongkatnya yang kita ambil. Belum daleman lu yang gua ambil. Tayo. Ya kabar tayo. Jangan lu kental nggak bisa main. Lanjutin dia, lanjut. Tambahin 200. Cakep. Apa bang tambahin terima kasih ya bang. Beda, beda. Tuh. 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 Pak, teriak. Oh, banyak tuh. Teriak dong kalau ngambil. Cuman gue celengin di sini diambil juga sama dia ntar. Tuh, tuh. Tuh, tulang ayam. Tulang ayam. Tuh. Emang lagi main, emang lagi main. Tadi lu berantem gua nggak teriak RT. Dikata gue mahasiswa di Brimob. Oh, jadi kalkulator ya? Punya duit banyak kalau baru mau kawin. Kagak kena. Palsu. Kumis dia juga bohongan. Cabut, cabut. Bohongan. Jambang aja. Asli. Bapak ada kumis kalau dicabut sakit nggak, Pak? Saya 2 kali, Pak. Mas Adam. Ini ada yang jatuh. Mana? Cinta kepada. Ingat Punya yang sinian dah kan ya. Nah, ada tuh. Dah. Pelan-pelan monyong. Apa? Lagi. Apa? Lagi. Udah. Lah. Ada pesan kagak lo? Ada pesan nggak? Apaan gua mau denger? Masak nasi ulam kudu kering. Ah. Tapi jangan pakai wortel. Iya. Kalau sama orang catering, Iya. bikinin kopi yang ada kental. Dia kalah lu. Kalau nggak ada kopi teh Solo kek. Mana lagi jagoannya? Udah kalah ya, Udah kalah lo ngaku menang. Jadi bagaimana bang? Abang ame temennya udah jatuh. Apa boleh sekiranya saya masuk ke dalam? Tadi lu bang. Berhubung ayam atau Maya udah kalah, Ayo cuma pengen ngasih satu kalimat bang. Iya. Mangge bukan sembarang mangge. Hah? Mangge gue nih jangan dipetikin. Iya. Ayo bangge bukan sembarang bangge. Hah? Emang calon menantu yang begini yang diharapkan. Iya. Masalah masalah. Lah.